Saib nawb, hnub no kuv taug kev nrim teb tuaj txog qhov no, kuv yuav thaij txoj kev no puag tim rau peb saib nawb. Txoj no mas yog txoj kev puab kiag nrim teb mus rau sab Nplog teb thiab Nyab Laj teb na. Qhov no mus no rau puag tod, puag tom Tsa His mus rau Mus Laiv, mus rau Mus Theeb ntawd na. Mas sab no mas yog puab rau sab Nyab Laj na, roob hav no na. No puag tim no, chaw kiag lub dawm tim no, nqes hav no no rau puag tim no, saib kwv tij, puag tim no ntawd txoj kev no mus no puag tim lawm. Txoj no yog txoj kev npuas nrim teb thiab Nplog teb na. Ho chaw kiag lub dawm ntawm no rau puag tim lub roob dub dub no na, lub roob dub dub tsaus tsaus no na. No na, no mas los kiag rau ntawm uas cov ntoo ntau ntau tim no. Ploj ntais hauv no mas txoj kev mus kiag puag hauv qhov ploj no rau puag nram no na. Kiag puag hauv qhov ploj ploj hauv no mus no rau puag tim lub roob dub dub siab siab tim no. Ploj ntais qhov no rau puag nram, puag nram Tiaj Npaig na. Mus rau Tiaj Npaig, mus rau puag tom Moob Kaum, mus rau Haim Yaj, mus rau Tiaj Ntoo Qaub. Mus txog Tiaj Ntoo Qaub ces lawv hais tias tuaj mus tsis deb ces txog Xa Nwam no na. Nyob ze rau lub xeev Xa Nwam no na, ntawm Tiaj Ntoo Qaub na. Mas mus qhov no puag tod mas mus ib hnub tsaus ntuj yim sij cuaj sij mas thiaj txog tom Tiaj Ntoo Qaub no na. Niaj hnub yog hais tias kuv tau tuaj mus rau sab tom no kuv mam thaij tso rau dua rau peb saib na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws pab caum kuv thiab. Puag tim no, lub roob dub dub no rau puag nram no mas Tiaj Npaig nyob puag nram ub nrad na. Tim no mas yog sab Nplog teb lawm os, sab Nyab Laj teb mas yog sab no xwb na.